Con usted con detalles de lo que está pasando en Tatumbla. Gracias, Pati. Buenas tardes, qué gusto saludarles. Muchas han sido las denuncias que el sector de Tatumbla se está sobrepoblando y que en otras ocasiones han hecho residenciales sobre terrenos no certificados y que simplemente han conseguido algún tipo de permisos bajo la mesa y han hecho zonas residenciales. Pero en esta ocasión hay una situación bastante delicada. Aquí está la autoridad del Cuerpo de Bomberos y ha dicho que se debe de evacuar de emergencias y ya varias familias han quedado en la calle prácticamente. Se ha deslizado la tierra. Aquí hubo un derrumbe. Usted puede observar 12 metros. 12 metros tiene aproximadamente este derrumbe y ya son varias casas las que han quedado destruidas y una familia está a punto de quedar sin vivienda también. No tienen a dónde irse. Exactamente igual a lo que ocurrió en el sector de la colonia Guillén. Pero en esta ocasión el socavón tiene más de 12 metros. Se bajó la tierra toda esa cantidad. Vanegas, sargento del Cuerpo de Bomberos, un gusto saludarle. Hemos visto en esta ocasión un derrumbe y bastante peligroso. Sí, muy buenas tardes. Es correcto, así como usted lo mencionaba, estamos aquí en la comunidad de Chiquerí, Aldea La Lima. Esto pertenece a la Aldea La Lima de Tatumbla, ¿verdad? Donde aproximadamente unas 5 casas se encuentran ya totalmente destruidas por el derrumbe, a raíz de las lluvias. El terreno cede y cede, va cediendo poco a poco, a seguido va lloviendo, el terreno va cediendo y entonces por esa misma razón tenemos que darle las recomendaciones a estas personas que viven aquí, porque vive aproximadamente unas 19 personas, familia del señor Félix Gustavo Flores, ¿verdad? Entonces está en riesgo, sinceramente. Esta vivienda de aquí está a la orilla, como se puede observar. La otra vivienda que está acá está bien a la orilla. Estas otras de acá se ve que están totalmente destruidas a raíz del derrumbe, ¿verdad? ¿Por qué se bajó tanto la tierra? Estamos hablando que según los cálculos que se han hecho, nosotros pensábamos que eran menos, pero la tierra se hundió más de 10 metros. Más de 10 metros ha cedido esta tierra, pero es a raíz de la lluvia. El agua se emerge y va volviendo vulnerable, va profundizando el agua y va haciendo vulnerable la tierra, ¿verdad? A raíz de las lluvias y de constantes lluvias que ha caído es que se ha ido vulnerando la tierra. Alex, Pati, aquí los árboles se fueron de raíz, toda la tierra se rajó, son tremendas grietas y aquí donde estoy parado es exactamente igualito a lo que pasó en la Guillén. Vea cuánto se bajó la tierra, 12 metros, y una casa está prácticamente a punto de caer. La pila quedó casi ya falseando esta casa. Las otras casas, mire a su izquierda de la pantalla, Carlito, vea usted cómo ya esas casitas de bloques son parte de la historia, se destruyeron, se rajaron las paredes. Aquí está el Cuerpo de Bomberos, nos llamaron, pensamos que era simplemente una situación menos delicada, pero al llegar aquí las autoridades nos han confirmado que sí es una situación de emergencia, porque estamos hablando de una falla. ¿Es esto una falla, sargento? Sí, se puede calificar como una falla por la dimensión que tiene, porque es bastante, podríamos hablar casi hasta donde hemos observado como unos 500 metros, un poco más de 500 metros. Bueno, ya escucharon ustedes, mucha atención a este informe de último momento. Se activa una falla con un radio de más de 500 metros y aquí se destruyeron las casas, los solares han quedado partidos. Se activa otra falla en la capital de la República, esto en Tatumbla. Aquí estamos con don Félix. Venga, don Félix, por acá, no nos podemos mover mucho por la señal. Vea, Alex, mire los muros de las casas, las bases cómo fueron arrastrados por la tierra, quedaron destruidos. Don Félix, su casa se le ha ido hundiendo poco a poco hasta que ya hoy está casi hundida. No, casi hundida está. La casa ya, el barranco ya me le llega cerca, allá la casa mía ya también, ¿sí? Y aquí la casa del hijo mío ya la tiene casi ya ida. El otro hijo mío también se le destruyó la casa. ¿Tienen para dónde irse ustedes, don Félix? Mire, nosotros, mire, ahorita un hijo mío los quiere recoger de aquí, creo que los vamos a ir, los va a tener que llevar, ¿sí? ¿Cuántas personas viven aquí? Mira, aquí como unas 16 personas, las que viven por todas, aquí por todas, familiares de aquí.
familia mía, son como unas 16 personas. Bueno, gracias, don Félix, 16 personas, gracias a Dios, nadie está herido, gracias a Dios, no hay ninguna persona lesionada, que eso es lo más importante, las personas, tampoco los animalitos, porque ellos tienen algunos animalitos, algunas vaquitas, gracias a Dios, que nada de eso, nada de lo que es humano está dañado, ellos están completamente sanos y no hay nada que lamentar, pero aquí se armó se hizo este tremendo derrumbe, según el cuerpo de bomberos, es una falla, y es una falla de deslizamiento que se vino bajando la tierra hasta que quedó todo esto abajo. Estamos hablando en Tatumbla. Don Félix, ¿qué ha pasado? Bueno, esto es reciente, seguramente las autoridades ya se están enterando y van a venir, pero antes ustedes le han notificado al alcalde de Tatumbla de lo que está pasando para que les ayude. No, sí, la niña también le comunicó, pero él no se acuerda, aquí ni ha venido ni a rodearlo siquiera. ¿No les contestó? No, yo no le he contestado nada, ni ha venido siquiera a rodearlo, siquiera que viniera siquiera a venir, no, y aquí no ha venido. ¿Y cuando andaba en campaña venía? Cuando venía en campaña sí venía, pero ahora ya no, ahora no se acuerda de nosotros. Bueno, señor alcalde de Tatumbla, aquí mismo donde anduvo pidiendo el voto, aquí mismo los vecinos piden que hoy venga, y es oportuno hacerle un llamado a otras autoridades, porque probablemente tengan que hacer otro tipo de estudios que desconocemos porque son propios de los expertos. Sargento Vanegas, regáleme un minuto, por favor, venga para acá, para este tema un experto, porque yo lo puedo suponer, pero usted me lo puede confirmar a través de su experiencia. ¿Tienen que evacuar los de esta casita? Sí, los de estas dos viviendas sí tendrían que evacuar, porque al seguir lloviendo, este terreno está bien vulnerable. Esta parte de aquí va a seguir cediendo. Y probablemente ya no se pueda construir aquí. No, ahí ya no se puede construir. Así como quedó ya el terreno con esta falla, difícilmente se puede construir. ¿Será que si llueve puede seguir cediendo el terreno? Sí, puede seguir cediendo. Con solo ver la vulnerabilidad que presenta el terreno, va a seguir cediendo. Bueno, le agradezco, Alex. Vea, ayer nos comunicaron esta situación, nos pusimos de acuerdo con Alex Cáceres y de inmediato dijimos hay que ir, pensábamos que era menos, pero es más grande de lo que parece, según vemos, porque no se apreciaba que era tanto el desnivel que había, o el hueco, pues, y estamos hablando de unos 12 metros ya con una medición por parte del cuerpo de bomberos, solo como seña Carlito Soriano, muestre en la parte de atrás de la toma un poste, mire Alex, este poste del tendido eléctrico, este poste estaba a nivel de arriba, de donde está el monte, y mire cómo quedó, el terreno se bajó y se hundió el tamaño de un poste de luz, y aquí el agua potable quedó interrumpida, el servicio de energía, ese sí está sin ningún problema, no se ha interrumpido, pero el sistema de agua potable así, y arriba hay niños, se puede observar que no tienen para dónde irse y los bomberos les han ordenado que tienen que evacuar, porque hoy se ve que ya va a llover y ese es un problema. Esta casita de adobe se le cayó la mitad, una casita de bloques se destruyó, otra casita de bloques también se destruyó y esas otras casas podrían caerse. Se les hace un llamado a las autoridades que sabemos que responden de Sedesol, a las autoridades de Copeco, por favor, urge que vengan a atender a estas familias. Don Félix ya es un anciano y es un señor, su familia ya son personas de la tercera edad y son niños, son de escasos recursos, son gente pobre que no tienen a dónde irse. Esta es una aldea del sector de Tatumbla donde se activó una falla geológica y donde nadie ha llegado, solo nosotros HCH, porque donde está la noticia y donde nos llaman, no importa cómo sea, hay que llegar, hasta aquí no se accede en vehículo, hay que venirse caminando y tiene que ser un carro 4x4 porque es la parte alta de bosque y sí hemos confirmado que en efecto se activó una falla y es bastante grande. Urge de las autoridades, urge que se atiendan estas familias, por favor, autoridades, sabemos que siempre atienden el llamado, Sedesol, Copeco, ya está aquí el cuerpo de bomberos, urge estas familias de atención. Son 5 familias, son 16 personas, ya lo ha dicho don Félix. Qué gusto saludarle, Alex, Pati, buenas tardes. Bueno, muchas gracias, Bridel. Vamos a quedar pendiente, le vamos a dar seguimiento a esta noticia que estamos dándole cobertura en la aldea La Lima, esto perteneciente al municipio de Tatumbla, acá en Francisco Morazán. Varias personas nos han llamado que están alarmadas por este deslave o derrumbe que se ha dado en este sector. No es un socavón, sino un deslave que se ha dado producto de la saturación de los suelos en este sector de Tatumbla. Pero mucha atención a este informe de último momento. Han acribillado a una persona, mucha atención.